դեռ իրենց տունը կրցան վերադառնալ։ Փառք Տէրոջ անոր համար։ Ես դեռ չեմ վերադարձած, դեռ ներսի օդերը կը մաքրուին, բաւական մաքրութեան պէտք կայ։ Թէեւ Աստուած խնայեց եւ մեր տուները ազատեց կերպով մը, ատոր համար ալ Աստուծոյ փառք կու տանք։ Լաւ, փառք կու տանք Աստուծոյ, որ այսօր հոս ենք եւ մեր ձայները պիտի բարձրացնենք իրեն, որովհետեւ ինքը մեր Աբբա հայրն է, կը լսէ մեզի։ Մեյբըլ քոյր, Հրամէ, եկուր, որպէսզի ինչ որ Տէրը քու սրտիդ վրայ դրած է, մեզի հետ բաժնեկցիս։ Հրամէ։ Ինչպէս կը տեսնէք, երկու ոտքով կը քալեմ։ Փառք Աստուծոյ, բարի եկաք։ Նմանապէս։ Այդքան ուրախութիւն մը եկաւ մէջս, որ այսօր առանց walker-ի հոս պիտի գամ։ Եւ Ճիշդ 5 ամիս եղաւ, որ Մեյբըլը հոս մեծ արկածը մը անցաւ եւ Տէրը, փառք ըլլայ Տէրոջ, որ իրեն ողջ առողջ կը տեսնենք։ Փառք Աստուծոյ։ Շատ սքանչելի բան է, սիրելիներ, տեղ մը պատկանիլ։ Եւ ես, երբ որ ձեզմէ հեռու էի, միտքիս մէջ գիտէի, որ ես հոս կը պատկանիմ։ Այդ ինձ շատ մեծ ուրախութիւն կու տար։ Եւ ձեզմէ շատերը, շատերը ինծի ծառայեցին, կերակրեցին, ես հիւանդանոցէն ելլելէս ի վեր 10 pound առած եմ։ Անանկ որ մի ըսէք նիհար ես, ես կշիռքս գիտեմ, փառք Աստուծոյ, զիս կերակրեցին, ինծի ծառայեցին, ինծի առանձին չձգեցին, բայց նաեւ ձեր բոլորին աղօթքներուն զօրութիւնը ես զգացի։ Ուղղակի իմ կեանքիս մէջ զարմանալիօրէն, երբ մէկը կ'աղօթէ քեզի համար, կարծես թէ ասանկ օդը կը կերտես եւ կը զգաս, որ աղօթողներ ունիս, ատոր համար փառք կու տամ ձեր բոլորին համար։ Անանկ որ ես հոս կը պատկանիմ, ես Ակոճեաններուն տունը կը պատկանիմ, ես իմ թոռնիկս Սահակ Մեսրոպ կը պատկանի։ Այդ պատկանելու զգացումը շատ սքանչելի բան է։ Եւ ուրեմն անոր համար է, որ մարդիկ տուն կ'ուզեն գնել, քանի որ կ'ուզեն տունին պատկանիլ, կ'ուզեն, որ տունն ալ իրենց պատկանի, այսինքն թափուն իրենց վրայ ըլլայ։ Եւ ես 48 տարի է, գիտէք, որ մազերս ճերմկցուցած եմ, հիմա մի նայիք, ես դեղնցած եմ, բայց, հա, մազերս ճերմկցուցած եմ տուն ծախելով։ Եւ ուրեմն ամէն տարի մի քանի հարիւր տուն կը տեսնայի։ Ուրեմն 48 տարուան մէջ հազարներով, հազարներով տուներ տեսած եմ։ Մեծ տուներ, պզտիկ տուներ, պալատի պէս տուներ, խրճիթի պէս տուներ, երկու սենեակով, 50 սենեակով, մեծ պարտէզներով, պզտիկ պարտէզներով։ Ամէն մէկ տուն ճաշակ մը ունի եւ ամէն մէկ տուն գին մը ունի։ Հիմա, մարդիկ կան, որ շատ ճաշակ ունին, բայց դրամնին չի բաւեր, ուրեմն անոր համեմատ տուն կը գնեն, քանի որ մէկը քեզի չ'ըսեր, որ ես հոս տուն մը ունիմ, եկուր ասի պիտի տամ, շատ գեղեցիկ ես ըսելով, կամ Աստուծոյ գործը կ'ընես, որ ես քեզի աս տունը պիտի նուիրեմ, չ'ըսեր։ Անանկ որ գին ունին տուները։ Ուրեմն երբ որ ես տուն կը պտտիմ նայելու, տուներ տեսած եմ, որ հիացած եմ։ Ես ալ ճաշակ կը սիրեմ քիչ մը, քիչ մըն ալ լիւքսին կ'երթամ։ Տուներ կան, որ կը պտտիս եւ կ'ըսես, որ ախ, ինչ գեղեցիկ է աս վարագոյրները, ինչ գեղեցիկ են աս լիւստրերը, ասանկ մինչեւ ծայրերը կ'երթան, սենեակին ծայրերը կ'երթան շանտելերները, վարագոյրներէն քրիստալներ կախուած, ինչ ըսեմ ձեզի, բանիկին ծորակները ոսկեզօծ տուներ տեսած եմ, couch-եր տեսած եմ, մոբելիաներ տեսած եմ, շատ գեղեցիկ, սքանչելի։ Բայց որեւէ մէկ ատեն, պտտած ատենս, չըսի, որ հիմա աս տունը ես շատ սիրեցի, կօշիկներս պիտի հանեմ, աս couch-ին վրայ պիտի նստիմ, ոտքերս պիտի երկարեմ, քուն մը պիտի քաշեմ, կամ չըսի, որ թելեվիզիոնը պիտի դիտեմ, ես սիրեցի, ասի սինեմայի չափ թելեվիզիոն մըն է, ես անկէ չունիմ, հոս պիտի նստիմ, պիտի դիտեմ։ Որեւէ մէկ ատեն չըսի ատիկա, քանի որ իմ տունս չէր։ Ես հոն պարտականութեան համար գացած եմ, կամ տեսնալու, կամ յաճախորդս հետս է, յաճախորդիս ցցնելու։ Ուրեմն ամէն մարդ իր տունը, բայց երբ որ իմ տունս կու գամ, կամ երթայի, այն ատեն աւելի յոգնած կ'ըլլայի, վարիկանական կօշիկները կ'ելլէին, հագուստները կը փոխուէին, իմ couch-ս կ'ըլլար, վնաս չունիմ թէ քիչ մը աւելի հին էր տեսածներէս, բայց բարձ մը կար վրան, որ իմ հոտս կար վրան, blanket մը կար, որ վրաս կը գոցուէի, որ իմ հոտս կը հոտէր վրան, վնաս չունի թէ այդքան շքեղ չէր։ So ամէն մարդ իր տունը կ'ուզէ առնել։ Եւ ես ականատես եղայ, նայեցէք ինչ աղուոր հայերէն բառեր կը գործածեմ։ Փորձ ըրի այդ բառը, որպէսզի շիտակ ըսեմ։ Տարիներու ընթացքին ականատես եղայ, որ ինչպէս անձիկ տուն կը գնեն։ Որքան դժուարութիւն կը քաշեն տուն գնած ատեն։ Խեղճերուն դրամը չի բաւեր, կորով կ'ընեն, մամայէն կ'առնեն, պապայէն կ'առնեն, դրացիէն կ'առնեն, տօշէկին տակէն կը հանեն, իրենց դառն աշխատանքը շատցուցած են, շատցուցած են, եւ ծայրը ծայրին կը բերեն, բայց այդքան փափաք մը ունին, որ տուն գնելու, ամէն գնով ճար կ'ընեն եւ այդ տունը կը գնեն կամ իրենց յարմար տուն կը գնեն։ Եւ վերջը, երբ որ տուն կը գնեն, անշուշտ, հիմա ըսեմ ենք թէ տունը 500 հազարի գնեցին, հիմա 500 հազարի տուն չկայ, 1 միլիոնի գնեցին տուն մը, ըսենք թէ, կը սկսին ամէն ամիս ատոր payment տալ, այսինքն վարձքի, դուք ինչպէս վարձու նստիքն է ամէն ամիս կու տաք, տուն ալ գնէք նէ, ամէն ամիս կու տաք, տունը ձերին չ'ըլլար։ 30 տարի ատոր վրայ դրամ պիտի դնէք, որպէսզի 30 տարի վերջը այդ տունին թափուն ձեզի լման դառնայ, այսինքն պարտքդ ջնջուի։ Եւ ուրեմն, հիմա, տունը գնողին չենք ըսեր որ, ըսենք թէ մտիկ չեն ըներ, չենք ըսեր որ նայէ, դուն աս տունը 1 միլիոնի կը գնես որ, բայց նկատի առ որ մինչեւ պարտքդ գոցուի, 1 միլիոն 700 հազարնոց պիտի ըլլայ։ Քանի որ 30 տարուան մէջ այդ տունին գինը 3 միլիոն պիտի ըլլայ։ Ուրեմն նորէն ալ չի կրնար ըսել որ 1 միլիոնի առի, 3 միլիոնի ծախեցի, 2 միլիոն շահ ըրի, ոչ, ահագին տոկոս կը վճարեն, բայց աչքերնուն չ'երեւար ատիկա, անպայման կ'ուզեն տունի մը տէր ըլլալ։ Okay, հիմա տունի տէր կ'ընենք, մարդոց կ'ուրախանան, ամէն ամիս գործէն կը վախնան, որ գործէն կենան նէ, ինչպէս պիտի վճարեն, աման աս ինչպէս պիտի, եւ այլն։ Վերջապէս մարդիկ դժուարութիւնով տունի մը տէր կ'ըլլան, պարտէզները կը շտկեն, հիմա տունի մէջը պիտի տեղաւորեն։ Մէկ հատ պարսիկ տղայ մը կ'աշխատէր հետերնիս, անգամ մը իր մամային տունը տարաւ մեզ։ Մայրն ալ շատ հարուստ էր։ Ուրեմն սալոն մը ունէր, մի քանի սալոն էր, բայց մէկ սալոն։ Աս կողմի սրահին չափ էր։ Պարսկական գորգ մը փռած էր, մէկ կտոր, այդքան մեծ։ Մի պարսկական գորգերը ընդհանրապէս կամ ֆիշնէ կ'ըլլան, կամ կարմիր կ'ըլլան։ Ասիկա լեջվերդ գորգ մըն էր, այդքան գեղեցիկ, այդքան գեղեցիկ։ Աս գորգը, ըսի, կը ծախեմ հա, ըսաւ։ Քանի՞, ըսի, մի քանի հարիւր հազար է, ըսաւ։ Անանկ պէտք կ'ըսէ որ, որ կար մի քանի ղուրուշ։ Okay, միւս սենեակը գայ, ես գնողը չէի, բայց հետաքրքրութիւն, շատ հետաքրքիր անձ մըն եմ ես։ Միւս սենեակը գացի, նորէն պարսկական գորգ մը, նոյն չափ մեծ, այս անգամ զէյթի գոյն։ Ես կեանքիս մէջ այդքան գեղեցկութիւն տեսած չէի։ Բայց տուները պտտելով, պտտելով, սիրելիներ, ինչեր տեսայ, ինչեր տեսայ։ Հիմա իմ յաճախորդներս կրնայ ըլլալ այդքան հարուստ չէին, բայց նորէն ալ կարասի կը ապսպրեն, մոբիլիա կը ապսպրեն, ճաշարան, հիւրանոց, ննջարաններ, վերջը կը սկսին պատերը զարդարել, կը սկսին անուանի բաներէն, painter-ներէն, նկարիչներէն նկարներ դնել, յետոյ ոմանք որ շատ մերախլի են, ասանկ վիթրիններ կ'ունենան, որ Եւրոպայէն քրիստալներուն տեսակ, եատրոներուն տեսակները կը բերեն, կը շարեն։ Ես մէկը կը ճանչնամ, Մէյպըլ, ըսաւ, աս ապակի վիթրինս կը տեսնա՞ս կոր, այո, ըսի, 150 հազարնոց ապրանք ունիմ, ըսաւ, մէջը։ Եւ հոգեւոր։ Բայց, that's okay։ Այսինքն մենք որքան դրամ կը կապենք, ես ալ մէջը ըլլալով, աս զարդարեն։ Հազիւ պիտի հանգչին, կամ գործէն ետ բան կ'ըլլան, կը կորսնցնեն գործերնին։ Կամ payment-ին չեն կրնար տալ, տունը foreclosure-ի կ'երթայ։ Աստուծոյ պարագաները ես տեսած եմ աչքովս եւ շատ ցաւալի բան է։ Եւ կամ ալ կեանքի անգութութիւնը իրենց կը գտնայ։ Կեանքի անգութութիւնը ի՞նչ է, աս աշխարհին տուածը։ Կրակ, ջրհեղեղ, երկրաշարժ եւ tornado-ները, որ տունդ կ'առնեն, քաղաքը կը փոխեն տունին։ Կրակը կու գայ, կէս ժամուան մէջ տունը կ'այրէ, 1 ժամ ամենաշատ։ Լուցկիի տուփի պէս կ'այրէ։ Դուն կը կենաս, կը դիտես հարիւրաւոր, հազարաւոր տոլարնոց էմէկդ, քրտինքդ, յոգնութիւնդ, այդ պարտէզներուդ գեղեցկութիւնը մոխիր կը դառնայ։ Այս աշխարհը ասիկա կու տայ, սիրելիներ։ Այս աշխարհը մեզի չի պատկանիր, այս աշխարհը սատանային զօրութեան տակն է։ Եւ սատանան ասկէ լաւ բան չի տար։ Կու տայ, ետ կ'առնէ։ Կու տայ, ետ կ'առնէ։ Եւ մենք ասիկա վերջերս մեր մորթին վրայ զգացինք։ Աս կրակը հազարներով տուն Ալթատենայի մէջ, հիմա real estate-ները ի՞նչ պիտի ծախեն, չեմ գիտեր։ Լաւ որ ես սկսայ retire ընել, անանկ որ պէտք չունիմ մտածելու։ Ալթատենան տափակցած է։ Hastings Ranch-ն ալ աս կէտիկ ակռաները կ'ըլլան, գիտես, մէկ հատ տուն կ'ըլլայ, վեց հատ կայ, հինգ հատ կայ, երեք հատ կայ, անանկ եղած է Hastings Ranch-ը, ատքան տկար կ'երեւայ կոր որ։ Ուրեմն, սիրելիներ, ի՞նչ է մեր ճարը։ Նայինք։ Հիմա կ'ըսէ որ, Յովհաննու 14-րդ գլուխ։ Կ'ըսէ որ, իմ հօրս տունը, ես ասիկա հայերէնով կը թարգմանեմ որ, բայց ես անգլերէն կը կարդամ, գիտէք, իմ Սուրբ Գիրքս անգլերէն է։ Շատ բնակարաններ կան, պիտի ջանամ ասի հայերէնով ըսել հիմա ձեզ։ In my Father's house are many mansions. If it were not so, եթէ այդպէս չըլլար, ես ձեզի պիտի տեղեկացնէի այն բանը։ Ես կ'երթամ ձեզի տեղ պատրաստելու։ Եւ երբ որ պատրաստեմ ձեզի տեղ, ետ պիտի վերադառնամ, որպէսզի ձեզի իմ քովս առնեմ։ Ինչո՞ւ իր քովը պիտի առնէ։ Քանի որ ուր որ ես եմ, դուք ալ հոն պիտի ըլլաք։ Չիտակցի՞։ Օ, սքանչելի։ Սկսանք հայերէնով Սուրբ Գիրք կարդալ։ Հիմա, սիրելիներ, ուրեմն, մենք որ հոգեւոր քոյրեր ենք, վստահ եմ որ ամէնքս փրկուած հոգեւոր քոյրեր ենք։ Այս տեսակ աւերներ ըլլան է, մարդիկ երկու տեսակ խորհուրդներ կ'ունենան։ Առաջինը, Աստուծոյ դէմ կ'ելլեն։ Աստուած ինչո՞ւ ասի ըրաւ, պելաները թափեց մեր վրան, Աստուած չ'ըներ։ Քանի որ կ'ըսէ որ Երեմիա 29:11-ի մէջ, for I, Իմ ծրագիրներս, լաւ ծրագիրներ։ For I know the plans I have for you, plans to prosper you, այսինքն քեզի պիտի յաջողցնեմ եւ քեզի չի պիտի վնասեմ, plans to give you hope, յոյս պիտի տամ And the future. եւ ապագայ պիտի շտկեմ։ Մէկ համարի մէջ, սիրելիներ, չորս հատ խոստում, մէկ համար, երեւակայեցէք որ դուք Facebook-ներու մէջ մտնելու պէտք չունիք յոյս գտնալու համար։ Սուրբ Գիրքին մէջը մտէք յոյսերնիդ գտնալու համար, սիրելիներ, 3102 համարներ կան։ Այս Սուրբ Գիրքին մէջ ամէն մէկուն մէջ յոյս կայ, սէր կայ, միաբանութիւն կայ, ուղղութիւն կայ, ու կայ, ու կայ, promise-ներ կան, խոստումներ կան, սիրելիներ։ Պէտք չունիս ինծի Facebook-էն կը փնտռեն, կը փնտռեն, 4 ժամ Facebook-ը պտտելնէն վերջ ինծի համար մը կը ղրկեն։ Մէկը քոյր նայէ Facebook-էն ինչ գտանք համար, ինչ պէտք ունիս Facebook, ահա հազարաւոր համար քեզի, Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ խօսքին մէջ մտիր, Աստուծոյ խօսքին մէջ էլ գտիր, Facebook-ին մէջ ամէն տեսակ բան կայ, ամէն տեսակ գովասանք, ես շունս պտտցուցի, ես շունս լոգցուցի, իմ շունիս ականջները ասանկ են, ես չորեկ շինեցի, քեխկէ շինեցի, ինչ պէտք ունիք, սիրելիներ, ուրիշներու նիւթերով զբաղելու, նայեցէք կեանքը որքան կարճ է, մէկ վայրկեանի մէջ, մէկ գիշերուայ մէջ թաղերը մերկացան, մենք գործ ունինք ընելիք, մենք հոգեւոր քոյրերս հիմա ոչ տխրելու ժամանակ ունինք, ոչ depressed ըլլալու ժամանակ ունինք, ոչ ժամանակ ունինք, հիմա է որ մենք ոտքի պիտի ելլենք, մեր բոլոր սորվածները, մեր բոլոր գիտցածները Աստուծոյ խօսքի մէջ պիտի դառնան, Աստուծոյ խօսքով երիտասարդները պիտի քաջալերենք, անոնց յոյս պիտի տանք, պիտի ըսենք որ Յիսուս եկած է, Յիսուս գացած է, մեզի համար տուներ շինած է, ուր ոչ կրակը կրնայ այրել, ոչ փոթորիկը կրնայ ջնջել։ Մենք այդ տուներուն ձրի պիտի ապրինք, պէտք չունիս դուն 1,5 միլիոն ճարտի քրտինքովը դրամ տալու, երբ որ Յիսուս կ'ըսէ որ ես քեզի համար տուն կը պատրաստեմ, որ mansion, անգլերէնով mansion, այսինքն դղեակ, չէ՞։ Ես ձեզի համար ձրի, ձրի պիտի տամ ձեզի։ Payment ընելու պէտք չունիս, ինծի համար ձրի է, բայց ինքը գինը վճարեց խաչին վրայ, սիրելիներ, եւ մենք ասի կ'անտեսենք, եւ մենք դեռ կը կառչինք մարդկային բաներու, material բաներու կը կառչինք, սիրելիներ, հիմա է մեր ժամանակը, որ պէտք է պատրաստենք մեր երիտասարդութիւնը Յիսուսին երկրորդ գալստեան, սիրելիներ։ Այս բոլորը պիտի անցնին, երկիրը եւ երկինքը պիտի անցնին։ Երբ Յիսուս գայ, պիտի յաղթուի, պիտի յաղթուի սատանան։ Երբ Յիսուս գայ, արցունքներ պիտի չորնան։ Մութը պիտի փախչի եւ կեանք կը պայծառանայ, երբ Յիսուս գայ, անանկ կը սիրեմ աս երգը, կը փոխուի ամէն բան։ Սիրելիներ, հիմա է ժամանակը, որ մենք Աստուծոյ պիտի սպասենք, հիմա է ժամանակը, որ մենք բաց ձեռքերով պատրաստ պիտի ըլլանք։ Երեւակայեցէք, որ առտու կանուխ դուռերնիդ զարնուի եւ դուք դեռ երեսնիդ չէք լուացած, գիշերանոցով էք, մէկէն կը բանաք, որ Պէյրութէն, Ֆրանսայէն, Եւրոպայէն ձեր ամենասիրելի ընկերուհին եկեր է, անակնկալ։ Աման, ինչպէս ամօթով կը մնաք, երէկ իրիկուն ալ հոս ճաշ կերաւ, իշտէ գիտես յա թոռնիկս կայ տունին մէջ, տունս ալ տակնուվրայ է, աման շունն ալ հոս է, շունին բաները մաքրեմ, կը շուարիք, ինչ պիտի ընէք, հիւրը եկեր է, տունը տակնուվրայ է, ինչո՞ւ, անակնկալ եկաւ։ Սիրելիներ, երբ Յիսուս գայ, անակնկալ պիտի գայ։ Եթէ հոգիները պատրաստ չեն, եթէ հոգիները սրբութեան մէջ չեն, եթէ հոգիները Աստուծոյ հետ չեն քալեր կոր, abide չեն ըներ կոր Աստուծոյ Յիսուսի հետ, եթէ մենք ամէն վայրկեան մեր միտքերը, մեր հոգիները Յիսուսի չենք կապեր կոր, Յիսուսի հետ չենք քալեր կոր, իր ուզածները չենք ըներ կոր, չենք հնազանդիր կոր, իրեն չենք վստահիր կոր, իրեն չենք հաւատար կոր, սիրելիներ, վայ եկեր է, երբ Յիսուս անակնկալ պիտի գայ, լուր չի պիտի տայ, այն ատեն շատ ուշ պիտի ըլլայ, սիրելիներ։ Հիմա է ժամանակը, որ պիտի պատրաստուինք։ Հիմա է ժամանակը, որ ամէն վայրկեան պիտի սպասենք։ Տէր Յիսուս այս առտու չըլլար, օր մը եւս տուիր ինծի, որ աւելի պատրաստուիմ քու թագաւորութեան համար, աւելի պատրաստուիմ քու գալուստիդ համար։ Եւ երբ Յիսուս գայ, ձեռքերնիս բաց ըլլայ, սիրտերնիս մաքուր ըլլայ, աչքերնիս պայծառ ըլլայ իրեն դիմաւորելու։ Չըսենք, «Աման Տէր, կեցիր է»։ Կեցիր չկայ այն ատեն, սիրելիներ, blink of an eye, աչքը թարթելու մէջ պիտի ըլլայ։ Մէկ թարթելու մէջ, որքան արագ կը թարթես քու աչքդ, այդքան արագ Յիսուս պիտի գայ եւ ամէն բան պիտի վերջանայ։ Այս օր է այն օրը, որ մենք պէտք է սկսինք արթննալ, զգաստանալ եւ պատրաստուիլ մեր երիտասարդները, մեր զաւակները, մեր թոռնիկները, սիրելիներ, անոնք որ խրտչած են աս խնդրէն, անոնք որ Աստծոյ յանցանք կը գտնան, որ Աստուած սխալ չըներ, սիրելիներ։ Ես Աստուծոյ 32 տարի առաջ կեցայ հարցնելէն, ինչո՞ւ եւ ինչպէս կեցայ։ Ես եղբայր մը կորսնցուցի, բժիշկ, 48 տարեկան, մեր ընտանիքին չորս զաւակներուն երրորդն էր ինքը, իմ մեծս, եւ շատ ինքը շնորհալի տղայ մըն էր, բժշկութիւն ուսանած էր, բայց ծնողքիս շատ լաւ հոգ կը տանէր, մեզի իբր քոյր եղբայր շատ լաւ, մենք շատ մօտ էինք տարիքնիս, ուրեմն շատ միասին խաղցած ենք։ Ես այն ատեն շատ, շատ ազդուեցայ, վիրաւորուեցայ եւ իմ արցունքներս չկեցան։ Ամիսներով կու լայի, օֆիսը կեցած տեղս ասպէս արցունքներս կը վազէր աչքէս եւ չէի հասկնար ինչու։ Եւ երբ որ հայրս բեմ ելաւ յիշատակի պաշտամունքին եւ իր զաւակը կորսնցնելով հանդերձ ըսաւ, որ Աստուած բնաւ սխալ չըներ։ Ես այդ օրէն, որ հայրս ատանկ ըսաւ, եթէ, ըսի, հայր մը խոստովանութիւն կ'ըսէ Չարլզ Սթենլին, Չաք Սուինտոլն ալ նոյնը կ'ըսէ։ Կ'ըսեն, որ օրուան մէջ ահագին սխալներ կ'ընենք, առանց գիտնալու, կամ գիտնալով երբեմն։ Լեզուն սխալ բաներ կը խօսի, աչքերը սխալ բաներ կը տեսնայ, շարժառիթները սխալ կ'ըլլան, մէկու մը մասին չես խորհիր, ասանկ քիթդ կը ոլորես, մէկը բան մը կ'ըսէ, քրիթիք կ'ընես։ Աս բոլորը Աստուած կ'ուզէ, որ մենք իրեն խոստովանենք օրուան մէջ։ Տէր Յիսուս, փառք կու տամ այսօր, բայց կ'աղօթեմ, որ իմ լեզուս զսպես, իմ լեզուս քու ապրած կեանքիդ պէս ապրիմ ես, քու ուզածներդ ընեմ, Տէր Յիսուս, չըլլայ որ սխալ բաներ խօսիմ։ Տէր Յիսուս, ինծի սէր տուր քու սիրոյդ պէս, սէր տուր, որպէսզի ամէնը սիրեմ, դրացիս անձիս պէս սիրեմ։ Անձերնիս որքան շատ կը սիրենք, առտու կանուխ կ'ելլենք, առաջին բանը որ կ'ընենք, հայելիին առջեւ կ'անցնինք, այդքան շատ կը սիրենք, ալ ինչու երեսնիս պիտի լուանք, մատներնիս պիտի ցանենք, անձերնիս կը սիրենք, կարելի է դրացին այդքան սիրել։ Յիսուս սիրեց, սո մենք ալ պէտք է սիրենք։ Յետոյ հաւատարիմ ըլլալ Աստուծոյ, հաւատարիմ ըլլալ մեր բարեկամներուն, ճենթըլ ըլլալ, եւ ամէն առտու ես աղօթքիս մէջ Սուրբ Հոգիին պտուղները կը հաշուեմ, սիրելիներ։ Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, meekness եւ self-control եւ humility աւելցուցած եմ, humility վրան աւելցուցած եմ։ Ամէն առտու աս 10, 11 բաները կ'ըսեմ եւ անոնց վրայ կ'աղօթեմ մէկ, մէկ, որ այդ բոլորը իմ կեանքիս մէջ կարենամ գործադրել Տէրոջը շնորհքով, որպէսզի իրեն աւելի նմանիմ։ Քանի որ իրեն չնմանիլն է, իրեն պէս չըլլալն է, բոլոր Տէր, Տէր ըսողները երկինքի թագաւորութիւնը պիտի չմտնան։ Isaiah 29 in 13. Isaiah 29:13 այսպէս կ'ըսէ. «Դուք ինծի կը պատուէք կոր բերանով, բայց ձեր սիրտը ինձմէ հեռու է»։ Սիրելիներ, կ'աղօթեմ, որ այսօր բոլորի սիրտը եւ բերանը իրեն պատուեն, իրեն սիրեն եւ մեր սրտերը իրեն մօտեցնենք, սիրելիներ։ Այսօր է յոյսի օրը, այսօր է սիրոյ օրը։ Աստուծոյ շնորհքը կայ մեր վրան, սիրելիներ, Աստուծոյ ողորմութիւնները կան մեր վրան։ Ահա տանիք ունինք մեր գլուխներուն վրայ, հաց կ'ուտենք, որ ամէն օր հաց կու տայ, որ Աստուած Պապան մեզի, կը հագուինք, որ կը շփուինք, որ օթոներ ունինք, կը քշենք, որ դրամ ունինք, կը գործածենք, որ սիրելիներ, որքան բարիքները կը վայելենք, որ Աստուծոյ։ Մենք արաբ յաճախորդուհի մը ունինք, հոս Սահակ Մեսրոպին ետեւը կը նստի, տունը այրեցաւ։ Մէյպըլ ըսաւ, Սուրիայէն է ինքը, 300,000-նոց ըսաւ, քանդակուած մոբելիաներ ունէի տունին մէջ ըսաւ։ Անկէ զատ 20,000 ալ քեշ պահեր է տունին մէջ։ Oh my God. Աս է, սիրելիներ։ Տէրը տայ որ ամէնքս այսօր ուրախութիւնով լեցուինք, խաղաղութիւնով լեցուինք, Տէրոջը շնորհքով լեցուինք եւ իր կամքը կատարելու այդ ուժը տայ մեզի։ Նոյն սա, սիրելիներ, բոլորնուս երեսը շատ տխուր կը տեսնամ, որ ժպտեցէք, ժպտեցէք, Յիսուս ձեզի կը սիրէ, ես ալ ձեզի կը սիրեմ։ Ամէն։ Շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ։ Պապայիդ արժանի զաւակը, փառք ըլլայ Տէրոջը, այս քաջալերութեանց համար, որ Մէյպըլին բերնէն լսեցինք, Մէյպըլը Տէրոջը երբ որ եկաւ, զօրաւոր բռնուեցաւ։ Եւ անոր պատճառաւ շատերու օրհնութիւն կ'ըլլայ իր վկայութիւնովը։ Տէրը օրհնէ քեզի, Տէրը առողջ պահէ քեզի, Սատանան յարձակեցաւ, բայց յաղթական է Յիսուս, պիտի չի ձգէ որ ատիկա մնայ։ Այո, փետրուար 6-ին Մէյպըլը պատգամ պիտի տայ, անպայման եկէք հրամեցէք։ Լաւ, Մէյպըլը եւ ես պիտի խօսենք, արդէն 10 վայրկեան, դեռ ժամանակ կայ, այնպէս որ ես ալ պիտի ուզեմ բաժնեկցիլ մի քանի բան։ Կ'ուզե՞ս Արկի երգ մը երգենք, յետոյ շարունակենք։ Ինչպէս կ'ուզես։ Ունի՞ս բան մը։ Այո։ Բան մը, որ Արփին գիտէ նուագել։ Այո։ Ապրիլ Յիսուսի ինչ շնորհք է, 312։ Okay. 312, Ապրիլ Յիսուսի, երգարաններ ունի՞նք։ առաջին էջերուն մէջ։ It was the best of times, it was the worst of times. Ամենալաւ ժամանակներու մէջ կ'ապրինք, ամենագէշ ժամանակներու մէջ կ'ապրինք։ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ. «Չարը եւ բարին միասին պիտի աճին»։ Երբ որ ցորենը կը ցանենք, որոմն ալ հետը կը ցանուի, սիրելիներ, միասին պիտի աճին, բայց օրը պիտի գայ, որ այդ չարը բոլորովին պիտի վերցուի։ Ինչպէս ըսի, անցեալ շաբաթ զարմանալի շաբաթ մը եղաւ, առջի շաբաթ։ Եւ անցեալ երկուշաբթի մենք նոր նախագահ մը ունեցանք, երդման պաշտամունքը գեղեցիկ կերպով ըրին, շատ ցուրտ էր, անոր համար ներսը ըրին յունուար 20-ին, եւ բոլոր օրը թելեվիժնները ատոր հետ զբաղեցան։ Ուրիշ բարի բան մըն ալ այն էր, որ Սահակ Մեսրոպ իր դռները կրկին անգամ բացաւ մեր աշակերտներուն 21-ին եւ 22-ին։ Ուրեմն, երբ որ բացման, կրկին բացման գացինք, հոնտեղ ատենապետուհիները խօսեցան, որմէ ետքը տիկին Մարալն ալ խօսեցաւ եւ աշակերտները պոռալու սկսան. «Տիկին Մարալ, տիկին Մարալ», չեն կենար որ 10 վայրկեան այսպէս կը պոռան կոր։ Սքանչելի վայրկեաններ էր, սիրելիներ։ Շատեր կային, քահանաներ, AGBU-ի առաջնորդներ, մեր քովի եկեղեցիէն, հոստեղ ուրիշ պատուելիներ, եւ տեսանք Աստուծոյ շնորհքը, որ մեր դպրոցը, որ միակ քրիստոնեայ անունով դպրոցն է, Վարդան եղբայրը այդպէս կ'ըսէր, որ իր պատգամին մէջ, շատ քրիստոնեայ դպրոցներ կան, բայց հայերու մէջ ապաշխարածներու միակ դպրոցն է, եւ ատիկա սատանան լուցկին դրաւ եւ այրեց։ Բայց յաղթական չէ, որովհետեւ ատոր պատճառաւ, սիրելիներ, մեր հայերը իրարու հետ միացան։ AGBU-ին մեծին հետ կը խօսէի կոր, Ղուկասը, ըսաւ, որ ասիկա առաջին անգամ ըլլալով է, որ տարբեր միութիւններ, տարբեր կուսակցութիւններ իրարու ձեռք կու տան։ Ըսի, ես Լիբանանէն ի վեր միայն կռիւներ տեսած եմ։ Եւ ահաւասիկ կը տեսնենք հայերը, նեղութեան օրը Տէրը քեզի պիտի պատասխանէ։ Մեզի Տէրը պատասխանեց հայերը միաբանութեամբ, AGBU-ն գեղեցիկ իր դասարանները տուաւ մեր աշակերտներուն, գացէք Facebook-ին վրայ, նայեցէք, եւ հազար անգամ Աստուծոյ փառք կու տանք այդ տեղահան եղած անուշիկ ձագուկներուն համար, որ կրցան դպրոց մը ունենալ, ուր կրնան իրենց ուսումը շարունակել եւ թերեւս իրենց միտքը եւ սիրտը այս հոգերէն Քրիստոսի դարձնել, ինչպէս Մեյբելը ըսաւ, այս բաներուն վրայ չզբաղիլ, այլ Քրիստոսի պատրաստել մեր ձագուկները։ Իսկ տեղահանուածներու վերադարձը շատ դժուար եւ կամաց։ Ես տակաւին իմ տունս չեմ գացած, հոթելի մը մէջ կ'ապրիմ։ Նախ, ելեկտրականութիւն, գազ չի կար։ Գազ եկաւ, ելեկտրականութեան պէտք է սպասէինք։ Ելեկտրականութիւն եկաւ, ջուրին պէտք է սպասէինք, որովհետեւ ջուրը այնքան աղտոտած chemical-ներ ունէր մէջը, կ'ըսէին, բնաւ պէտք չէ խմէք, ճաշ պէտք չէ եփէք։ Է, տիկին մը ի՞նչ պիտի ընէ, տունին մէջը ճաշ չի կրնար եփել։ Ուրեմն սպասեցինք։ Հիմա ալ կ'ըսեն, որ ձեր տուներու մէջը այնպիսի քիմիական վնասակար բաներ կայ, որ միայն օճառելով, մաքրելով չի վերջանար։ Ուրեմն air filter-ներ կը դնենք։ Այս է աշխարհը։ Աշխարհը ասիկա կու տայ մեզի։ Այո, ափով կու տայ եւ ափով կ'առնէ, որովհետեւ աշխարհը մեզի չի պատկանիր։ Եւ ուրեմն, մեր օդն ու լոյս ջուրն է անով ողողում։ Ասիկա, աս երգը եկաւ միտքս։ Գիտէք, ճիշդ է, որ ամէն բան ապականած է, բայց մեր օդը եւ ջուրը եւ լոյսը անով է ողողում։ Բայց ոմանք կան, որ նոյնիսկ իրենց տուները չեն կրնար վերադառնալ։ Պէտք է ուրիշ տեղ մը բնակին մէկ-երկու տարի, մինչեւ որ իրենց տուները ետ շինուին, եւ ատ ալ չեմ գիտեր քանի տարի պիտի առնէ, եւ պիտի կրնան նոյն կերպով շինել, առժամեայ տուներու եւ վրաններու մէջ ապաստանարան կը գտնեն։ Պարտական ենք վերաշինելու տաժանագին աշխատանքին եւ անշուշտ իրենց արցունքները կը վազէ իրենց տանը, որ անոր մէջն է, որ մենք կը զգանք ապահովութիւն, կը զգանք հանգիստ, կը զգանք, որ կը պատկանինք, ինչպէս Մեյբելը ըսաւ, այդ տուները գոյութիւն չունին ալ իրենց համար։ Տէրը տայ, սիրելիներ, որ անոնք, որոնք այս տուները ամբողջական կորսնցուցած են, Քրիստոսի մէջ, Յիսուսի մէջ գտնեն իրենց ապահովութիւնը եւ տունը։ Ի՞նչ ընելու է այս դժուար եւ չար վիճակներուն մէջ։ Սաղմոս 42-ի մէջ մեր պատուելին գեղեցկօրէն կ'ըսէ, կ'արձանագրէ. «Ինչո՞ւ կը ցածնաս, ո՛վ իմ հոգիս, եւ ինչո՞ւ իմ ներսիդիս անհանգիստ ես։ Աստուծոյ յուսա, վասն զի անգամ մըն ալ զանիկա պիտի գովեմ»։ Եկէք եւ իր երեսին փրկութեանը համար Աստուծոյ յուսա։ Եկէք միասին մի քանի անգամ ըսենք. «Աստուծոյ յուսա, Աստուծոյ յուսա, Աստուծոյ յուսա»։ Մեր հովիւը իր պատգամովը քաջալերեց, որ մեր անձին հետ խօսինք։ Շատ անգամ մեր անձին հետ շատ ժխտական բաներ կը խօսինք, բայց մեր անձին հետ խօսինք, որ Աստուծոյ ով ըլլալուն մասին։ Որո՞ւ վրայ կը դնենք մեր յոյսը, տունին վրայ դնենք նէ կ'այրի։ Loan-ին վրայ դնենք նէ տակաւին պիտի վճարենք այրած տունին վրայ։ Փաստաբաններու վրայ դնենք նէ արդարութիւն չկայ աշխարհի վրայ։ Մեր կառավարութեան վրայ դնենք նէ ժողովուրդը երկուքի բաժնուած է, բանի մը չենք կրնար վստահ։ Որո՞ւ վրայ դնենք մեր յոյսը։ Աստուծոյ յուսա։ Ամէն եւ հալելուիա։ Եւ նաեւ ըսաւ, որ մեր բերնին մէջ մեր խօսքեր կը դնէ Սաղմոսը, եւ չի ձգենք, որ վախը եւ յուսահատութիւնը մեր մտքին ուղեղին ճամբաներուն մէջ հաստատուի։ Վախ, ինչպէս ծառին ճիւղերը կը մեծնան, այդպէս վախը եւ յուսահատութիւնը մեր ուղեղին մէջ տեղ կը շինէ եւ կը դառնանք, կը դառնանք, երբ որ ճաշարան կ'երթանք մեր ընտանեօք կամ սիրելիներով, կը դառնանք, կը դառնանք, կը դառնանք, նորէն կրակին, նորէն տունի այրերուն, նորէն այդ նիւթերուն կը դառնանք։ So, ատիկա տեղ պիտի շինէ մեր ուղեղին մէջը, եթէ անոր դիմացը հակասական Աստուծոյ յուսա այդ խօսքը չըսենք։ Մենք առանձին չենք։ Արա տղաս ժամը 9-ին անցեալ շաբաթ Սաղմոս 90-էն ըսաւ, որ մեր իսկական բնակավայրը Աստուած ինքն է։ Աստուած ինքն է, Աստուած միայն մեզի օգնական չէ, ինքն է մեր տունը։ Այնպէս որ երբ որ կը կորսնցնենք միւս բաները, Աստուած է մեր բնակարանը, հոն է որ մենք ապահով պիտի զգանք 100%-ով, ինչո՞ւ, որովհետեւ վստահելի Աստուած մը ունինք, որովհետեւ անփոփոխ Աստուած մը ունինք, որովհետեւ կատարեալ Աստուած մը ունինք։ Այո, կալուածներ կորսուեցան։ Այո, օդը եւ ջուրը ապականեցաւ։ Այո, պանդուխտներ ենք թափառական եւ դառնատաղան, բայց մեր յոյսը որո՞ւ վրայ է։ Աստուծոյ վրայ է, որ ամօթով չի ձգեր։ Հռոմայեցիս 5:5 կ'ըսէ, յոյսը ամօթով չի ձգեր, որովհետեւ հաստատ բանի վրայ դրուած է։ Յոյսի մասին Նոր Կտակարանը շատ մը խօսքեր ունի, կեդրոնական նիւթերէն մին է եւ կապուած է հաւատքի, փրկութեան եւ Աստուծոյ խոստումներուն հետ։ Մեր յոյսը այսպէս խաբուսիկ, թեթեւ, երեւակայական բաներու վրայ չէ, այլ հաստատ խոստմանց վրայ։ Այդ երգը կայ, որ կ'ըսէ. «Կանգնած խոստմանց վրայ Քրիստոս արքայիս հաստատ է»։ Եւ ուրեմն այդ խոստումներուն վրայ է եւ Աստուծոյ էութեան վրայ է, սիրելիներ։ Տէր Աստուծոյ խոստմանց վրայ միշտ կանգնած եմ։ Եւ յոյսը Յիսուս Քրիստոսի հաւատացողները միայն ունին, աս տեսակ յոյսը։ Որովհետեւ պարագայական չէ, պարագաներէ կախուած չէ, չի նմանիր անոնց, որ իրենց բազուկին, դրամին, միտքին վստահած են, կամ կառավարութեան վստահած են, կամ insurance-ին վստահած են, կամ ուրիշ մարդոց վստահած են, անոնք լաւ բաներ են, բայց վստահելի չէ։ Տէրը այսպէս կ'ըսէ Երեմիա 17:5-ի մէջ. «Անիծեալ ըլլայ այն, որ մարդու կ'ապաւինի»։ Ուրեմն երկու տեսակ յոյս կայ, երկու տեսակ մարդ կայ։ Մէկը այն է, որ Ժողովողի 1:9-ի մէջ կ'ըսէ. «Ինչ որ եղած է, նոյնը պիտի ըլլայ, ու ինչ որ գործած է, նոյնը պիտի գործուի։ Արեւուն տակ բնաւ նոր բան մը չկայ»։ Ուրեմն երկու տեսակ յոյս կայ։ Ան որ անձինք, որոնք արեւուն տակը միայն կ'ապրին, այսինքն միայն այս աշխարհին, միայն նիւթականին, միայն շօշափելիին, ուրիշ բանի չեն հաւատար կամ իրենց կեանքի ներքին զօրութեան, ինչպէս արեւելեան եւ պուտիստ բաները կը շեշտեն, կամ գիտութեան։ Քրիստոսի աշակերտներէն ալ մէկը կը յիշէք, որ ըսաւ, որ մինչեւ որ չի շօշափեմ, մինչեւ որ չի տեսնեմ, չի հաւատամ։ Այո, Թովմասի պէս չըլլանք։ Նոյնիսկ մենք քրիստոնեաները, սիրելիներ, կ'ազդուինք այս փիլիսոփայութիւններէ, որոնք ամէն կողմ տարածուած են։ Արեւին տակ, արեւին տակ, աս է կեանքերնիս միայն, արեւին տակ։ Եւ ուրեմն իր գիրքին մէջ Կերի Պլաքը կ'ըսէ, ուստի ծարաւը չունինք հոգեւոր գրքեր կամ աստուածաբանները սերտելու կամ եկեղեցի երթալու կամ ապաշխարելու կամ մեր սիրտը Քրիստոսի տալու, որովհետեւ արեւին տակը կ'ապրինք։ Իսկ ո՞վ է երկրորդ տեսակի յոյս ունեցողը։ Ան է, որ արեւէն վեր Աստուծոյ կը հաւատայ։ Մէկու մը, որ արեւին տակ չէ, չ'ապրիր, այլ իր ոտքին պատուանդանն է աշխարհը արեւին տակ։ Աս է Սուրբ Գիրքը մեզի ըսելիքը, որ բարձր եւ վեհ Աստուծոյ մը երբ որ կը հաւատանք, արեւուն տակ բնաւ նոր բան մը չի կայ։ Եթէ մեր վստահութիւնը անոր դնենք, շատ կը յուսահատինք։ Ուրեմն, Յիսուս ինչո՞ւ աշխարհ եկաւ, որպէսզի մեզի կապէ արեւին վերը, արեւին տակ եղածներուն հետ։ Մենք միայն ասիկա գիտենք, ասկէ անդին չէինք կրնար տեսնել, հասնիլ, մարդկային կերպով բարիք ընել, ուրիշներուն օգնել, դրամ տալ, ասիկա է կրօնքը, կամ քու անձդ բարելաւէ։ Սակայն Քրիստոս եկաւ, ըսաւ. «Ոչ, արեւէն վեր, շատ բարձր վեր, Աստուած մը կայ, որ սէր է, սիրելիներ»։ Եւ այդ Աստուածը, երբ որ քու մէջդ կ'ընդունիս, քու յոյսդ երկու տեսակ կ'ըլլայ, արեւէն տակ չ'ըլլար, այլ արեւէն վեր, շատ վեր կ'ըլլայ։ Եւ աներեւոյթը եւ երեւելին Քրիստոսը այս կերպով իրարու հետ կապեց։ Եբրայեցիս 11:3 եւ 12:1-էն 3։ Ան իր զօրութեանը խօսքովը ամէն բան կը բռնէ։ Գիտէ՞ք աս աշխարհը, եթէ Աստուած ըսէ. «Գնա», վերջացաւ։ Բոլոր աշխարհը կը վերջանայ, կը կենայ։ Իր խօսքովը բռնած է։ Ուրեմն արեւէն վեր մենք ունինք հզօր Աստուած մը, որ կ'արժէ իրեն յուսալ, Աստուծոյ յուսալ։ Եւ ան որ այսօր իրեն չէ յուսացած, Մէյպըլն ալ աղաչեց, ես ալ ձեզի կը հրաւիրեմ, սիրելիներ, չըլլայ որ խորհիք որ մեր անձին, մեր ունեցածին, մեր իմաստութեամբը պիտի կրնանք այս կեանքին մէջ իմաստութիւն գտնել։ Անիմաստ է, անհամ է, աննպատակ է կեանքը, եթէ արեւէն վեր հաւատք չունենանք Քրիստոսի վրայ։ Յարութենէ առաջ եւ վերջ Յիսուսի հրաշքները, փառաւորեալ մարմինը, ամէնը պիտի չի բացատրեմ, քանի շատ բաներ կան։ Համբարձումը օդի մէջ ելլելը, Պետրոսի ջուրի վրան քալելը, մարդոց մարմնին հպումով մը կամ խօսքով մը բժշկութիւնը Քրիստոսի միջոցաւ, երեւելեաց եւ աներեւոյթից կապն է։ Մէկը կրնա՞յ որ այսօր ատիկա ընել, այդ բժշկութիւնը ընել, այդ հրաշքները ընել։ Ոչ։ Յիսուս եկաւ, որպէսզի կապէ երեւելեաց եւ աներեւոյթը, սիրելիներ։ Այս է կապը։ Քրիստոս եկաւ եւ իր աշակերտներուն եւ մեզի սորվեցուց այս երկուքին կապը, ու թէ մարդ ոչ թէ միայն հացով կրնայ սնանիլ, այլ Աստուծոյ խօսքով, որպէսզի վերին բաներուն վրայ ըլլայ մեր յոյսը։ Լաւ, ո՞ւր ես դուն, սիրելիս։ Ո՞ւր է քու յոյսդ այսօր։ Նայեցա՞ր մեր այրած լեռներուն, փլած տուներուն, մոխրացած ապրանքներուն եւ յոյսերուն։ Ապաշխարէ ու Յիսուսը ընդունէ, որպէսզի ոչ հովը, ոչ մէկ բան քեզի ցնցէ եւ յուսահատեցնէ։ Ուրեմն, ո՞վ պիտի զատէ մեզ Քրիստոսի սէրէն։ Տառապա՞նքը, կամ նեղութի՞ւնը, կամ հալածա՞նքը, կամ սո՞վը, կամ մերկութի՞ւնը, կամ վտա՞նգը։ Ոչ, հապա այս ամէն բաներուն մէջ ալ աւելի յաղթող կ'ըլլանք, ինչպէս անով որ մեզ սիրեց Յիսուս Քրիստոսով։ Հալելուիա։ Ամէն։